Lindude juurde ma jõudsin läbi mitme looduslaagri, kus mul õnnestus käia. Eks selle esimese nii-öelda tõuke andiski ikkagi, ma arvan, õpetaja. Meil hakkasid viiendast klassist pihta bioloogiatunnid ja minu õpetajaks oli Inge Vahter. Ja siis ta tutvustaski meile, et meie koolis tehakse uurimistöid ja on juba tükk aega tehtud ja õpilastel on päris hästi läinud ja et see on selline põnev asi, arendab. Ja siis kuidagi nagu hakkas huvi pakkuma, et vaatasin nende teiste tehtud töid mingisugust asjade kohta ja see protsess tundus väga põnev. Kui üks hetk ma nüüd jõuangi selle avastuseni, selle nii-öelda pointini, mida ma uurisin, või siis tuleb välja mingisugused väga huvitavaid seoseid, mingisugused väga huvitavaid tulemusi selle töökäigus, mida esialgu ei osanud üldse oodata. Võt need avastushetked, need ongi kõige põnevamad. Üks hea juhendaja kindlasti ei tee õpilase eest nagu asju ära. Et juhendaja peabki olema juhendaja, et ta suunab sinna poole, teisele poole. Mulle endale on see tööde tegemine kõige rohkem nagu just arendanud seda külge, et tuleb olla järjekindel. Ja kui tahta kuskile mingi tulemuseni jõuda, siis alla ei tohi anda. Et järjepidev tuleb olla, seda ma olen õppinud.